Biyag ti tao. Naimbag nga orasyon kagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya, ting kami ipatangatang dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama, nga isagot mi kada kayo. Dito'y drama tayo, biyag ti tao. Nasaysaya at lang awan mabangunan ti anak ko nga amanan. No kastumatlakan ka amanan nga lilaw. Eva, please. Anak kumit ni baby. Adamit karbangakin kwa na. Lading itak, Fred. Ngamdi ka pa'y lamaawat ita. Isa pang asim. Pumanaw ka kuman. Nay, apay mo't nga yakas jay tim. Bagbagam iti ama ti anak mo, anak ka. Nasakit lang amin tinakam ko. Aging ka ita. Nasakit tinakam ko, nanang. Eva, anak ko, kasapulam ni Fred. Kasapulam titulong na para itiimpas nga imaw. Jak pagtatak ko ng taanyaman nga ijaya na atulong, nanang. Kabailak nga isakat ti panagbiag mi nga gina. Nga uray awan day dya alalaki. Eva, nasaysaya at lang nga imulak iti panunot ti anak kon anatay. Ngam ti ibagak asibibiyag ti ama na. Ngam saan mi matla mabukodan. Tadakat nga rod pamilya na. Adda pamilya na akainagaw mi kankwana, nanang. apay ngay nga ipaidam mo iti apokok ti ama na. Madi ati kasta. Nagasat ka lata. Tauray no kasjay tinaramid ni Fred ken ka. Madlaw nga interesado pa'y laeng iti anak na ken ka. Basta, nasakit pa'y laeng tinakam kong aging gaita. Jak pa'y la nakasagana amang yamamukan kwa na iti anak mi, nanang. Naggapuam, Fred. Naggapuak iti balay da Eva. Napanak nang tad iti alawan sa anak ko kenkwana. Ala, samrikan. Amangan no adamanen sa bali nga aramiden nyo iti dayjay nga Eva. Amangan no maadyan tumanen ti anak yo. Ha? Anya kalaki din aya. Di ka man nga nagpampanunot iti saan anasayaat. Awan ti madingar aramidag. Nalpasin ti amin kada kami ken ni Eva. Nagbaliw akon, bakit? Nagbabawya akon ti inaramid ko. Jakton ulitin dayjay. Rumbang laadi mon ulitin. Tano agaramid kapay iti jak magustuan. Ha? Nasaysaya at la mawatak-watakan ti pamilya tayo. Ne, saan na? Di ka kung magsasaw iti kasta, bakit? Patpatgan kayo kan ni John niya. Jak kayat amarak-rak ti pamilya tayo, Helen. No kasta nga rod, agbalbaliw kan amay mimpinsan, Fred. John niya anak, napagsaritaan min iti inam daytoy. Kit napagnumuan mi, amasapol ama amuam ti maipapan iti daytoy abanag, anak ko. Ha? Anya dayta, daddy? Ay, adda kabsat mo iti sabali a babae, anak ko. Adan panunot mo. Kat patsik a maawatam ti kayat asawan ti na ibagak. Kat kayat ko ti agkid daw iti pamakawan ken ka. Saan lang iti inam ti pagkidawak iti pamakawan. Isu apakawan ng dak ko ma. Daddy. Nagbabawya akong day di nga inaramit ko. Isu apakawan ng dak ko ma. Helen, ipakadak ko mati ipapan ko iti balay da Eva. Ha? Mapanak iti anak ko. Tainak ikan ti allowance na. Kastalatan ti aramidam. Tunggal agsweldo ka, jay anak mo iti ruwar ti priority. Helen, da kayo ken ni John niya ti priority. Maawatam ko mamay, no ikak iti suporta ti anak ko. Ibagam man ti agpaiso, Fred. Adda ka di pa'y panagayat mo iti ina ti anak mo? Awan Apolos, Helen. Sikala ang tilinaon ti puso. No kasta nga rod. Sarda nga mo ti mapapan iti balay ti kabit mo. Masaksak tanak iti kasta nga aramidam. Ni dindin nga anak ko ti makagapo. No apay ama mapanak ijay.
Makamo ka! Umay ko ikan iti allowance ti anak ta, Eva. Sige. Yawat mo dito ayan tiri daw. Di kan sumrak. Taamangan numakita na kati anak ko. Eva, manon atawin ti napalabas akas Twitter aramidam. Kanayon mo nga ilamang ti anak ta kanyak. Kaano ka di nga yamamom kanyak ni Dindin? Saan pa'y nga itati umno akan ito, Fred? Ala, yawat mo ti kwarta ta pumanaw kan. Pang-aasim. Sige. Adtoy, Eva. Agyaman ak. Ala, pumanaw kan. Dakulan ti apo ko, Eva. Wan nga rod, nanang. Nagbiita naglabas ti aldaw. Ang maging gaita, di mo pa inyam amukan kuana ni Fred nga mana. Pudno nga umumay dito'y balay, amang mangted iti allowance ti apo ko. Ang di mo maya sidag ti anak mo kan kuana. Saan siguro nakasapulan day tanana? Anak ko, dumagdakalan ti anak mo. Intun addan na kam na, sigurado. Sa pulan nantaw, ti kinasiasino ti amana. Naglaka ti solusyon day tananang. Di ibagak to anatayon. Na, anya mo tentikas ta nga ibagbagam anak ko. Ay matitikas ta Kita man ti inaramid ko ken ka. Jak impaidam ti amam ken ka. Naam-amam ti amam, nga oray saan kayaw ang nakapagdan na itinapaot. Ta, adda ka nga rudmot sa balay a pamilya na. Nanang. Eva, anak ko, puna sa munday ta aguram kan ni Fred. Di ka agimula iti sakit tinakam. Tasikan tumutlaang ti marigatan. Naimbag nga oras mo, Pilar. Oh, ay nakalagip ka mait dulpaw. Pasensya kan, no itaaklamanan nga umay. Di ka madanakan. Tanairwa makang. Iya makinisagsagaan ti umay mo, dulpaw. No umay ka, salamat. Ngamno saan, ayos lata kanyak. Tutal, narwam kami iti anak ko. Malala, sumrikan, tulpo. Agyaman na, Pilar. Kumusta mo't tandag iti agina? Ay, kumayat lang tamit, Kaasin apo Diyos, nasalun at dalata nga agpadbada. Kahit sarsarong karan mo't lakad niya amat ti apo ko ta? Kumay, saan nga agsarday amang mangted iti tulong na kadagiti agina? Rumbang laang putot na nga raw, di suportaran na. Itad na amay na masapol ti anak ta. Fred, ala amon ti putot mo itirwar. Ta dito'y balayan ti pagnaidan na. Ha? Tapno awanan ti rason ti ipapan mo ijay. Amo ka? Pagpampambar mo ti anak mo. Ngam, kinapudno na. Jay kabit mo ti sarsarong karami jay. Sana po no dayta, Helen. Amom, Fred. Masaksakitanak iti ar-aramidam. Ti kanayon nga isasarong karmo iti balay ti kabit mo idi. Helen, amo ti Diyos. Awan madingar aramida. Dandanin to pa'y di na kon kahit akasarita ni Eva. Pudno amap mapanak iti balay da. Ngam apagbiitak la ijay. Sa anak ama kapagbayag ijay. Tapapapanawon na kadagos ni Eva. Ay basta, aramidam timbagak. No kayat nati makaadal, agnaid ditoy. Ngam, no di na kayat. Sorry. Ngam talaga adikan palubusan na makisinara kiti anak mo. Anya? Jack umanugot, Fred. Apay ko mga itid ko ti anak ko kan ka. Eva, Jack kahit may sardang ti panangtid ko iti suporta iti anak ko. Imbagak mo't kan ti kondisyon ti asawak.
Saan ka pilpilitan namang tadi ti suporta ti anak ko, Fred? Kabaala ka suportaran ti anak ko nga uray awan ka. Eva, kayat ko lang maipaayan iti napinta sa masakbayan ti anak ta. Uri ag sublin tumod la iti sidong mo. Apaman ang makalpas iti panagadal na. Di mo tagibasitan ti kabaalak, Fred. Uri awan ka. Mapagadal ko ni Dindin. Ulitak, jak pagtatak ko nantan yaman na may tulong mo kan kwa na. Iso adinak butbutngan. Nanang, abaya ka na yun nga umay dito'y balay ni Tata Fred. Asino ka din ni Tata Fred iti biyagyo. Nakautang kanyak day dya tao. Di na ngamin maigulpi abayadan ti utang na. Iso nga installment ti pampamayan na. Ay, isumatla ka na yun ko makita nga da ito na kwarta kada kayo, nanang. Wana, tay darom ko no saan nga agbayad. Ha? Kan di mo asasit kan da dya tao No umay dito balay. Tamang ano niya ti aramidan na kan ka. Ha? Apay, nanang, dakas ka di da dya tao? Saan ba't kiti basta, awan ngamin pa nagtalak ko iti day dya tao. Tilmo naman ti pride mo, anak ko. Di ka nagpatangkain. Taagdadata mo't nga awan mabalinta. Makilablabada ka lang, anak ko. Awan permanente at trabaho. Kasanuntulaang ni Dindain. Agsakripisyo tapay laang, anak ko. Haganos ta, nga uray mayadayo ni Dindin ka na ta. Para mo't laang iti pagsayaatan na dayta. Agabrodak, nanang. Tapno maisakad ko ti panagbiag ta anak ko. Aniya? Ika gumahak ti maka-abroad. Kahit anyat aramatom ngay akwarta, anak ko. Ni tatang, agpatulong akan kwa na. Masapol ang maka-abroadak. Sakbay ang agiskwela ni Dindin. Isungasit kak ni tatang. Barang adda maitulong na kanyak. Sige, anak ko. Tulungan ka. Ikan ka iti kwarta nga aramatem nga agabrod. Pasensya kayon, tatang, ha? Awan anyaman na. Pagrebengak timang tulong ken ka. Tanak kakit nga rod. Adda urnong ko. Taik ikandak dagiti kakabsat mo iti kwarta. Nga ure addan kabukbukudan da pamilya. Dayjay taon ti aramatem nga agabrod. No talaga adisidido ka amang guide iti balasiw ta. Kaano nga umay tikabsat ko, Daddy? Di yung matlayawid dito yan. Kaya't kun makita kan mamaam mo. Ay, saan apalubusan ti inana, anak ko? Ha? Ngam di ka madanagan. Patsik ang makapanunot tumot lang ni Eva. Barang umanugot tumot lang isang petkon dito balay ti kabsat mo. Anak, kumusta mo't nga iti panag-apply mo para abroad? Madaman ti panang ipagnakiti papeles ko, nanang. Patsya ka maka-abroad kadagos. Tadan kwartang aramatek. Ay, talaga disidido kan nga abroad, anak ko. Nanang. Iso ada kayo pa ilati makaamu iti anak ko, Uray tadakkelan. Mabalin ko na panawan. Anak, sapay la ko mga road. Tanapintas to ti agbalinagasat mo iti balasiw tao, anak ko. Ay, wan nga rod, nanang. Para iti anak ko tiya adayok. Kayat ko nga isaganaan iti napinta sa masakbayan. Kayat ko nga ipakita ka ni Fred. Akabaulak nga isakad ti panagbiag tayo iti anak ko. Nga uray saan amang tad iti tulong. Wano suporta. Umahayak man, anak ko. Nasayatan da kayo, tatang. Apay hain. Pakawanan da ko, ma. Diyak nagayatan da ito, Ngam na peke ak. Fake recruiter tinang recruit kanyak. Na peke ak, tatang.
Anya, kahit kasano nga ruday tan. Awanan. Intarayan na kami ti recruiter. Ado kami analuko. Eva. Intaray nanti kwarta. Iso pa ka mo nanda ko, ma. Tsak nagayatan na dyan na pasamak. Oo na yan. Kahit anya nga ron ngay. Uray ongtan ka. Uwino sidiren ka. Nalpasen na napiki ka. Kahit kasano nga rudahin anak ko. Anya ti planom itan. Unay mo't laki din aya, tigasgasat niya anak ta. Hapay gay, agmamalas mo't tayo. Ay. Saan? Di mo sawon ti kasta dulpag. Saan nga agmamalas jay anak ta? Anya kan sa? Lalabay, saan pa ya panawain tapno umadayo ni Eva? So pag naasim ka diya, tadi mo kumamos sasawon ti kasta ka ni Eva. Saan nga agmamalas ni Eva na watam? Ay, pasensyakan di timbagak. Kaasim ay. Kasano nga tan ngay? Pagtrabahuan namanan ngay. Din, anak. Agsardan ka pa lang agiskwela. Tagor nung tapay, Juan. Saan kan akabaulan a pagadalan iti kolehiyo? Agpatingga ka pa lang iti high school. Tano makaurnungak to. Ituloy mo to ti agiskwela. Sige nanang. Nuday tati ko na ayo. Agsardengak pa'y lang arod. No kayat mo ang makaadal ta anak mo, Eva. Tilmunam ti pride mo. Denggan na kumamit anak ko. Daytoyen ti tiyempo ay asidag mo kan ni Fred. Ta isulaang ti amok ang makatulong kan ka. Sino Fred, Lola? Nanang, anya kay kadi. Ibagamon ti agpaiso kan ni Dinding. Tatanakam na anak ko. Kasapulam ni Fred ita. Iso nga ibagamon ti agpaiso. Pangaasim ko ma, Eva, anak ko. Bueno, gagayam. Di uliwayan na denggan, tituloy ti pakasaritaan, ana paulwan, tinay paidam, apammatag. Dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Ket ita, isagot mi kada kayo ti part 2 ti pakasaritaan, ana paulwan. Tinay paigam, apammatag. Dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Anak ko, tilmo naman ti pride mo. Kat umasidagkan ka ni Fred. Ni Fred ti makatulong iti ako ko. Sino Fred, Lola? Nanang, anya kay kadi. Biyag, Anak ko, ti tao. adamnakam ti anak mo. Ibagamon ti agpaisukan ko ana. Karbengan ni Dindin ang makita ken maam-amaw ti amana. Anya ti pagpagayo, Lola? Alan, Eva, ibagamon ti agpaiso iti anak mo. Kwa, anak ko. Jay, kwa. Anya ti kaya sawan ni Lola, nanang. Si bibiyag kadipay ti amak. Saan apod no anatay? Anak ko. Agsaukan Eva.
Kayat mo ka day, tasya kung ti mangibaga iti agpaiso ko ni dinday. Sige, nanang. Mala, panawan kayo pa'y. Ikan kayo itigundaway yung agsarita. Apay ngayon limod yun ti amin kanyak, nanang. Tsaklaim pagkarop. Nigayam tata Fred ti ama. Pakawanan na ko maanak ko. Sapay ko matamaawatan nak. No apay anaaramid ko ti kasjay. No apay anagulbudak kan ka itinauntay apanawan. Imbagak matenti rason, anak ko. Di ka madanagan. Saan kayo akagura, nanang? Kaya't ko la kumama kasarita ti amak. Mabalin ka di, nanang. Palubusam ti anak mo amakisinarak iti amana. Uwan, nanang. Takasi tinakunayo. Karbangan ni Dindin ti makakita. Kan makaamamo kan ni Fred nga amana. Agragot launay ti apo ko yung makaamamo iti amana, nanang. Ay, kauwan Kitagyaman na, taim manugot ka iti kayat ko ang mapasamak anak ko. Kumusta nga tamit ni Fred? Nabayagan asaan ngay imay dito'y balay. Diyak ka mo, nanang. Sana ka interesado kan kwa na. Awanan damag ko may papankan kwa na. Nanang, di ka kadipay maturog. Sige, maturog kalatan anak ko. Diyak pa'y ngamin makaturog. Madlaw ang naliday kayo, nang. Pampanunutak lang amin ti kasasaad ta, anak ko. Kat ulitak tagkid daw iti dispensar kan ka. Ngamin, bagikla ang ti pinanunot ko iti kalabas. Nagpaiturayak iti nakaro asakit tinakab ko iti amam. Nanay. Diyak pinanunot ti pagragsakam, anak ko. Amo kakailimon ti bara ti arakop kan pamatag ti amam. Iso nga ita, itad kun ti pamalubos ko kada kayo iti amam. Nawaya kayo nga agpinatag iti tunggal maysa. Ipagpagapok iti nalaos apan ang ipatag ko kan kaanak ko. Agyaman na, nanang. Apay atyak na danon dagiti agina. Pilar. Napanda, ijay balay da Fred. Ha? Apay napanda ijay. Himpod nun ni Eva ti amin iti anak na. Imbaga na ti agpaysaw ka ni Dinday. Maipapan ka ni Fred. Anya, ay kit nasaya at ano kasta. Kunaklano ag nanayo nun nga ilimod ni Eva ti maipapan iti ama ti anak na. Nakapanunot mo't laeng. Iswaday jay. Kinuyog nanjay anak na anapan iti lugar da Fred. Nakaturog ka din ni Daddy, Mami? Wen, nakaturog day tiyan, anak ko. Ni, adda tao, Mami. O sige, anak. Pakilukat man tiri daw. Wan, Mami. Mabitlaang. Naimbag nga oras mo, balasang ko. Dito'y ka diti balay da, Fred, Amis. Ha? Wan, nana. Apay ka di? Anyat masapul yung ka ni Daddy? No kasta, anak na ka ni Fred, balasang ko? Wan, nana. Adala ko man napatag nga ibagami iti amam. Ada ka di? Sige, nana. Sumrag kayo. Umay kayo. Anyat masapul yun. Saan kami nga imay, tapno mangriribok. Kayat ko lang nga ipakita ka ni Fred ti anak ko. Takayat ti anak ko amaam mo ti amana. Sumrag kayo. Agyaman na, kabsat. Naimbag nga oras yun, nana. Agmanuak.
Ha? Ala, sumragtalatan anak ko. Makaamuditan. At datamutla dito yan. Isa sumragtan. Adda sa nga ilim, Fred. Asino? Helen. Fred, apayakas tamat ng tilangam. Eva. Wen, siyak nga rod. Kadwak ti anak ta. Tatang, kumusta kayo? Anak ko. Agyaman na. Taimay kayo. Tatang, kaya't kayo amaarakop. Anak ko. Napayag mutan na kaya't kaamara ko. Ipatpatag kaunay. Kailiw kaunay yan. Eva, kitaan niyo ti oras. Tama nga noawan pagluganan yung agawin. Sorry. Nudya ko nagpakpakitakin ka iti kalabas. Ipagmatag ka man, tatang. Nagimnas gaya marik na antibara ti arakop ti may nga ama. Nakaragragsakak. Komplikasyon ti sakit ni Fred, Eva. Nakakaasim at gaya man ti sasaadan na ita. Wen, ket iso ti paggasgastusan mi ita. No adala ko mamabalin ko, tumulong akmat para itipan na kapaagas na. Awanan kami mat ngamin. Saan mi akasapulan ti tulong yun? Nanang, kaya't na kayo kanwa makasarita ni tatang. Ha? Tapay pa'y laing. Ha? Sana na masapol. Adula, amin. Agawid kayo kit din. Taamangan no awanan ti pagluganan nyo. Sige. Intang harod agpakadan iti amam anak ko. Uy, nanang. Bayama ti anak mo laang ti agpakada iti asawak, Eva. Di kan sumrek iti silid. Apay a pinag-aawid mo idan. Helen, pinaturog mo ko maidan dito'y balay. Iti anya po. Respeti ko mamut Fred. Saan agapu ta masaksakit kan? Katilatan kayat mo ti mapatpatulok. Helen. Maipalagip man ng tinapalabas. Idi nakitak ti anak yu kan ni Eva. Maipalagip kanyak ti panang gulgulibyo kanyak. Napalabas inday jay. Saanin na maulit Apolos? Wan, napalabasan. Ngam nagtali na ti sugat dito'y kaunggak. No amom la kuma, Fred. Pakawanan na kuma. Helen. Sana ka maumang agkid-kid daw iti pamakawan kun ka. Napakawan ka idin. Ngam idinakitak ti anak yo. Kasla rumusing manan ti gura iti barukong ko. Nasakit manan tinakam ko. Husto na ita na panagsangsangit mo, anak ka. Rabi maturog ka kitday. Makonsensya akla kami nanang. Nujak ko maimpag-idam idit anak ko iti amana. Nakadanan ako maiti na paot. Maasya na kadagiti agama, nanang. Din anak. Pasensya ka pailaan, Juan. Di kan kabailan na pagadalan, anak ko. Awanan ti bail ko. Saan na dayta ti panunutan nyo, tatang? Tikit di pa nagpapigsayo ti panunutan nyo. Naragsak ka kadimot laang. Unay, tatang. Siyak siguro ti karagsakan nga anak, itagon daway. Patpatkan kayo unay, tatang. Ha? Ni John niya. Hello? Hello, Dindin.
Apay mo sa rungkaran ni Daddy. Kailiw na ka manan ang makita. Mga agungat ni Mamim. Siyak ti makaamo ka ni Mami. Basta umay ka ha. Sabdan ka iti sentro. Kabaalam ka di tagbiyahe asiksi ka? Sige. Okay nga Rod. Agpakada ka kaninanang mo ha. Taumay ka dito eh. Palubusan ka amang sarungkar iti amam, Dindin. Basta di ka mang namnama iti anyaman ang mapanawan na asanikwana. Tada kami iti anak ko ti agnumar kadagijay. Saan aday tati gagarak dito'y nana? No dikat ni tatang. Di ka naging didi. Amukmetkit di. Ati mapanawan na asanikwa ti al-almanan nyo nga agina. Ngam, awan mabingay mo. Tabas sitan tinabati asanikwami. Tainlakla ko mi. Tapno adala ang pagpaagas na. Nana. Ita, tamabiita na matay ti amam. Saka kundi sarongkar kenkwana. Akundi asikaso. Amuyo nga mina na dandan ni pumusay. Iso akundi asikaso kayo. Tapno makabingay kayo ititawid. Ngam, pasensya kan kunakmanen. Taawan mabingay mo. May mayatan no ibagakitan. Tapno saan ka amang namnama. Di nagpulo simpati impatek na kunay. Atita, nailot kong tisaka ma, tata. Agyaman anak ko. Nagmayat ti kanta. Isu na lang. Ta saan para kanyak da ita kanta. Ha? Ngamin. Sipod ubing ka. Awanak iti dendam. Saan ka nga inaywanan, anak ko? Saan nyo na panunutin dayta? Tinapatag, agkadwa tayo itan. Kaya't yun ti bumangon? Kayat ko jakmet kabailan. Sige, tulungan kayo bumangon. Sige man nga Rod, anak ko. Mga numarigatan ka. Nadagsanak. Saan? Nalagaan kayo. Kasaan kayo matanalukmag? Sige man nga Rod, tulungan nakman na bumangon, anak ko. Sige, kumpet kayo kanya ka. Ano nga aramidem? Dindin? Ha? Apay pakibibya nga mabangbangunan ti asawa? Agpatpatulong ak bumangon. Helen, kayat ko ti agtugaw. Hoy, Dindin. Di ka kundilaing dito'y balay, ha? Inton kimaro ti sakit ti asawa. At damaitad mo ak kwarta a pagpaagas na, ha? Helen, di ka nagungit. Siyak mo tinagibaga abangunan nak. Di ka kuti-akuti. Tama nga no kumaro ti sakit mo. Helen. Ala, pumanaw kan dito'y balay sika Dindin, ha? Ket di kan agsubsubli iti oray ka anuman. Naawatam! Bueno, gagayam, di uliwaya na denggan ti paggibusan, ti pakasalitaan, anapaulwan, ti naipaidam, apammatag. Dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagundaway isagot mi kada kayo ti pagkibusan, ti pakasaritaan, anapauluan. Ti naipaidam,
apam matag. Dito'y drama tayo, biyag ti tao. Hoy, Dindin. Di ka kundilaing dito'y balay, ha? Inton kimaro ti sakit ti asawak. At damaitad mo ak kwarta a pagpaagas na, ha? Helen, di ka nagungat. Siyak mo tinagibaga abangunan nak. Di ka kuti-akuti. Tama nga no kumaro ti sakit mo. Helen. Biyag Pumanaw kan dito'y balay si ka, Dindin, ha? Ket di kan agsubsubli iti uray ka anuman. Naawatam! Di mo kumabot pagsawan iti kasta ni Dindin. Helen. Pag-aasim. Da di mo ipaidam ti kundaway mi. Tamariknak. Asaan akong nga agbaot dito'y lubong. Ala, di ka pa'y lamapmapan ijay, Dindin. Tamangan no agwala di asawa ti amam. Katanya pa'y ti aramidin na. Ngam, kaya't kung asikaswan ni tatang nanang. Wen, asikaswam to numaminsan. Saan pa'y lang nga ita? Takaguran na taninanam a Helen. Saan kumakayat ni tatang nga pumanawak? Ngam, kasta unay nga minapungto ti asawa na. Ala, respetuan talatan ti desisyon na anak ko. Narigat no tub nga rin dati kayat na. Takababain mo't. Sabit tala ang iti pamilyada anak ko. Nanang. Iso palamiisan tapay ti ulo na, Wen. Uwen, nanang. Mami, di yu kuman paidaman ni Daddy. Nakapsutan, iso nga itad yu kumaamin na kidawanan. Itad tayo kumati pagragsakan na iti maudin na gundaway. Hay! Saan man mo ta kasta ti ibagbagam dyan niya? Kasla ibagbagam amatayan iti mabiit ti amama. Di matimbaga ti doktor nga adantaning tibiyag ni Daddy, Mami. Saan? Palso day ta nga imbaga ti doktor. Apay, Diyos ti doktor na? Tapno ibagahan na ti kasta. Mami. Agimbag pa'y ti amam. Agbyag pa'y iti napaot. Nawatam? Fred! Fred, lumaban ka! Fred! Ni Mami. Apay ngatan. Juliana, kumay ka dito. Darasam! Mami! Apay yan? Ni Dadem, sanggay santi angas na. Fred, lumaban ka, pangasim. Daddy! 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 Patputing na kaunay! Lumaban ka Itarata ni di hospital di amam anak ko. Tulungan nak. Umay ka. Mami! Saan ang nagangangis ni Daddy? Ha? Natayin ni Daddy! Diyos ko! Fred! Fred, saan ka ba yamatay pangasim? Fred! Makipagladingit kami itinapasama ka ni Fred, Helen. Apay nga da kayo? Nadamag mi nga minti na pagtag ni Fred. Kayat ni Dindin nga umay lamayan ti ama na. Pumanaw kayo. Pangaasiyot na diyo ibabain ti pamilyami. Saan nga amo dagiti kakabagyan ken kagayem iti maipapangkata kayo. Iso mabalin ka di. Pumanaw kayon! Nana, agpagpagkasyak. Kaya't ko abantayan ti bangkay ti amak. Di takpagpungtutan ditoy. Pumanaw kayon, kunak. Di kay mangibabain ditoy. Ala, pumanaw kayon! Mami, please. Saan kayo kumamatakas na? Aking kakadi itatanatayan ni Daddy.
Ipaidam yu pa'y laang ti gundaway ti kabsat ko kankwana. Awan bibiyang ko. Dagita nga agina. Ti kalbaryo iti biyag ko. Awanan ti amam. Isultiyo ko man dagdagan ti ladingit iti kaungkak. Siya kumamot ti maawatam anak ko. Mami, ikan nyo kumamot iti gundaway ni Dindin amang kita iti bangkay ni Daddy. Saanan? Mangipabain lang dagita tao. Kasanon lumamuan dagiti tao nga dagayam kabit kan putot na itirwar ti amam. Asino ti may babain? O di tatayo matlaan? Iso pagawid mo dagita nga gina. Tsak kaya tang makita ti panagrup-rupa da ditoy. Respetuan da ko mamat ti bangkay ti amam. Sige, papanawak idam ami. Nga palubusan nyo kumani Dindin amang tanaw iti lungon. Uri apagbiit laang. Please, Mami. Sige. Ngam ni Dindin lang. Isulaang ti kayat ko amang tanaw iti bangkay ti amam. Tatang, apay ngaya pinanawan ta kami. Apay ngaya linibasan ta kami. Sorry, no di ka nasikasuan na yung pagtatang. Amo kakasapunam ti presensya. Ngaman yan, tanay ipahidam iti kundaway kalata. Tatang, ipatpatig ka, unay. Hoy, Dindin. Di mat imbagak, adi mo ibalbalikas ti tatang. Sorry, Nana. Sige, sanin. Basta, di na kumapay papanawan dito eh. Agpapagkayasihak, Nana. Ala, agawa ang tita. Taado ti mang buy-buyakan ka dita nga agsangsangit. Owen, Nana. Pumanawag mo lang. Inton madamdama. Hiram sa Diyos, ikaw at ako. Mami, naitabunan ni Daddy. Wen, Junya. May kawak iti kawan nandito'y balay. Uwan nga rod, Mami. Nagsakit ti papanawan ti amak. Nga masapul nga aklunan tayo dayta. Ta talaga siguro nga agpatinggalaangan ichay ti biyag na. Awanan ti kadkadwata dito'y balay, Junya, anak. Adda tao, Mami. Asino nga ta dayta? Sige. Siya kung timang kita. Amangan numay sa dayta kadagiti amikak. Ha? Sika? Naimbag nga oras mo, Helen. Apay nga da ka dito'y. Anyat gagaram. Ay, umaya kag pasyar. Saan arumbang ti kaadam dito'y, Nana Elsing? Apay-aparisan na, Helen. Dakos ka din o sarong karak ti apokok. Kwa? Kumustan ti apokok, Helen? Pangasim. Di mon riribukan ti pamilyami. Sa anak ngay may tapno mangriribok. Kaya't ko lang makita ti apokok. Pastrikan na ko kaya't ko makasarita ni Junya. Pangaasim, di ka matanagan. Diyakalaan ti apokok. Kaya't ko lang mamuan na matikin na puno. Sige, umunig ka. Mami, anya ti kaya't asawan daytoy? Asino ni Lola Elsing iti biyag ko?
Anak ko. Ay, kastoy nay, balasang ko. Gayam day dinadang mo ni Helen. Saan mo apudno nga ina ni Helen? Natayan ti pudno nga inam. Anya, pasensyakan no itala nagparangakan ka. Ngamin, tunggal ganda ta kinitag pakita. Lapdanak ni Helen. Di na kaya't makita nak. Natay, tinam. Iso nga impaampun ka ni Helen. Agayam na di inam. No kasta, ampun daklaan, mami. Wen, anak ko. Pakawanan no inlimod ko ti kinapudno. Pakawanan nakmat no impampun da kay day. Kapoy ti kinarigat ti panagbiag. Ado kayo nga agkakapsat. Iso napilitan kami anang ipampun ka. Kat ti may sapay a rason, iso nga'y mayak. Kaya't ko makitam ni Lolo, iti maudi agundaway. Apay, anyat napasamak iti Lolo na. Natayan ti asawak, Helen. Anya, kaya't ko ti umay di masakit. Taday ti kanayon na nga ibaga kanyak. Ngamjak na tong palday takid daw na. Isama kon konsensyaak. Palubusan dak ka di amang kita iti bangkay ni Lolok, mami. Anak. Kaya't ko makita ti pudno a pamilyak, mami. Iso ang maawatan dak kuma. Sige. Diyak kaya talapdan ti kayat mo. Iso a palubusan ka, Jonya. Agyamanak, mami. Tuan nga aldaw ti kawan ti anak ko dito'y balay. Agawid to kanon. Ento nalpasan ti tabon. Abay kastoy ti riknak. Kaslag kapsutak ang makalagip. Kanitintin aputot day ti Fred. Abay kaslamasya nakmaten ken kuana. Ita, tanaamuanan ni Jonya ti maipapan iti kinatao na. Kaya't ko ang makasaritan ni Tintin. Ha? Nana Helen? Naimbag nga oras mo, Tintin balasang ko. Mabalin ka dito, umay. Wena, sumrek kayo, nana. Agyamanak. Agtugaw kayo kumanana. Agyamanak manan. Dindin. Nakaumayak. Takayat ko ti agkid daw iti pamakawan kada kayo iti inam. Ha? Bakawan endak ko man. No impaidam ko ti gundaway yung agdaden na. Iti day ti amam. Ha? Naamiris ko abid to tinaramit ko, balasang ko. Iso apakawan endak ko man. Katsapay la kumatay kan nakpahi iti gundaway ko. Amang sulnit iti nagkurangak kada kayo. Nang runakan ka, balasang ko. Nana Helen? Nagbalinag ama naging bubukod. Diyak pinanunod ti biyang mo kas anak day di Fred. Pinukaw ko ti karbengam kas anak na. Ba nagapagbababawya ko na ipalasang ko. Iso apakawanan na ko ma. Awanan kanyak tay jay, Nana Helen. Di kay madanagan. Saan ko nga ugali ti agimulay ti sakit tinakam.
Inaklon milagtan iti inak ti amin. Kat kaasi na. Nakailiw-liwag kami matan. Agyaw anak. Talaga pinadakkel na ka nasaya at tinam. Tanakasing singpet ka balasang ko. Hello, Junya anak. Kumusta ka ditan? Kaano ti panaghawid mo? Ituyak pala ang mami. Iliwag pa dagiti kakapsat ko ditoy. Ha? Agpasyar kami kanupay, mami. Yawag kong tulatan no kaano ti awit ko, ha? Okay nga ro anak ko. O sige. Bye. Aw-awa taglatan ti anak ko. Takarbengan na ti mangkadwa iti pudpud no a pamilyana. Makonsensya akmanen. Tunggal malagip ko ni Tintin. Italaeng amaamiris ko ti pintot ko. Nanang, imawag mo't ni Nana Helen. Ne, apay ka no? Agay ayab mo't nang, mapantayo ka no ije balayda. Anya ka diti okasyon. Diya ka mo, Nanang. Di na mo timbaga, basta mapantayo ka no. Apay nga ta. Anya nga ta ti ibaga na kadata. Pinayaban kayo. Tada kayat ko nga ibaga kada kayo. Dindin. Eva. Anya ka di dayta, Helen. Dakkel ti karbengan ni Dindin iti sanikwaan na panawan day di asawak. Iswa, duadan tu amang tawid iti dayta. Duada ken ni Junya. Ited ko ti karbengam kasanak, Dindin. Katulitek ti agkidaw iti pamakawan kada kayo. Agyamanak, Helen. Patsi ka naragsak day di Fred iti kastoy nga aramitak. Tayong paidam ko iti gundaway day ti anak mo, Eva. Iso pakawanan na ko ma. Siyak ti rumbang agkid daw iti pamakawan, Helen. Ngamin, dimtang kami ariribok iti biyagyo. Iti pamilyayo. Ngam mo ti Diyos. Diyak amo ti kaadat pamilya day ti Fred. Idinagayan ayat kami. Ala, libatan tayong tinapalabas. Tanya ngay, tao tayo laeng nga agbiton. Agpipinakawan tayon, Eva. Tadi tayang mutibiyag. Kala at adungteng ni patay kada tayo. Iso akabayata na si bibiyag tayo pa'y. Agpipinatag tayo. Uwan, Helen. Kat naragsakak. Tanaurnusan ti amin. Itinagbabaetan tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.